أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا وإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم في الدخول بالدعاء إلى طعام وهي mereka-mereka yang beriman janganlah kamu masuk ke dalam beberapa rumah Nabi. Nabi bisi rumah tu 9 rumah halus, karena bini 9, jadi sebuah rumah tikung bini. Janganlah wani masuk ke rumah Nabi kacawali dipanggil untuk masuk, namun disuruh orang hanya jangan wani los-los. Nah, fiddukul pada masuk, biddu'a dengan dipanggil, jadi diundang. Ini kisahnya minto Rasulullah kawin lawan Siti Zainab, lalu ma'adakan walimatul arus besuruman, lalu sahabat nang kada diundang ini ditangati jangan wani datang. Kalau ya, nak melawat dia juga kita nak saruan mengkada diundang orang bapa seorang saruan. Jangan sampai wani masuk kecuali ada undangan. Ila ta'amin dipanggil ila ta'am. Jadi ila ini takluknya kepada yukzana tadi. Dipanggil kepada makan. Kalau dapat undangan, ayo patadkulu silahkan aja naik. Dapat undangan. Masuk. Gairana wirina muntawirina inahu nafjahu, dan masuk ke rumah ini jangan menghadang-hadang masaknya makanan itu aja. Nah, jadi kita naik ke rumah Nabi itu jangan menghunting makanan Nabi itu aja, jangan, tapi semata-mata karena mendatangi undangan. Jadi ujar kita jangan menghunting makanannya. Ini mah makanan banar Zainab nenek. Nabi waktu itu berduit kan. Jadi kenapa kita aruh ya? Aruh kawin dengan Zainab nih. Jadi ada di antaranya yang kalau diundang pas juga datang. Ada juga yang datang nih hendak munting makanan aja. Jadi keduanya ini ditangati. Nah, ditangati keduanya nih. Nah, ini bukan orang bahari aja, kada seluruhnya masa sampai tahari kiamat. Kalau kita kada dapat undangan, jangan wani datang. Minta. Anu, kalau datang bujur-bujur melaksanakan karena undangan, jangan mengunting kambingnya. Nah, ya kan undangan bemulut ke orang sakit membaca mulut. Apabila dapat undangan datang, mun kada diundang orang bapa datang. Datang ni pulang jangan mengunting bah mendengar bunyi kambing. Lalu boh kata lagi perlu datang sungsung kambing, Pak.
Mbak sudah dengar apa makanannya? Anu katupat jaba ayam soto talah. Lalu koler aja. Jangan munting makanannya. Jadi ikhlas. Inahu maknanya nabjahu masak. Masdaru ana yakni. Walakin idza du'itum fadkhulu. Apabila dapat undangan, ayo datang masuk naik ke rumah. Fa idza ta'imtum fantasiru. Apabila sudah tuntung makan, lakasi aja turunan. Nah, ini, jadi pengintennya jangan dihaur. Ini bukan waktu pengintin aja. Malam Senayan kah, malam Jumat kah? Siapa yang disuruh masuk makanan, makanan. Mbak tentang makanan jangan tina beomong-omong lagi, sudah bulikan aja. Lah, ini peraturan maka itu neta. Faidah ta'in tuh, pantasiro sudah, napa pulang, sudah. Napa pulang, ngomong napa pulang, untuk bependek napa pulang. Wala musta'nisina li hadithin, wala tamkutu. Jangan batahan. Mbak sudah makan kah? Jangan bertahan nih, setiap kita diundang orang, naik, tuntung makan, sudah kita boleh saja. Jangan berduduk lagi bertahan itu, jangan. Bertahan untuk napa? Lihabisin, gatan berpenderan aja. Min ba'dikum ba'din, basudah kanyang melah. Basudah kanyang parot, lalu ya berpenderan ya, kita merot tete pulang. Ya, jangan lagi sudah. Ini mah haur orang napa? Ampun rumah. Ini kadinya tapi tenang jenanya mah hadapi orang nang dudukan itu tuh selalu pikirannya kayak apa di dapur lagi kayak mau tuntungan kok tuh apa cukup kok malu apa ini ya kali tapi nyaman nih ya kalau si ampun rumah nah jadi kita kan itu sudah tuntung sudah misalnya di bulitnya itu baca mana lagi kada lagi nya datang tuh jadi tambahin kita kan minta kalau lah kacau lu waktu datang harus tampak baca lama nanya lain kalau lah tapi rumah dong baca lama itu dia sudah cukup aja sama paham sudah orang paham aja sudah. Nah itu peraturan yang kayak itu tadi lah. Jadi apabila kada diundang jangan datang. Kita misalnya di kia orang jangan membawa anak. Nang di kia orang seseorang kalau menenteng anak tuh jangan. Entah. Tapi kita di sini kada datang itu biasa kita tak diaturi serumahan jangan berdua aja tak jenis tak. Kada wani jual serumahan berdua aja itu gena. Sampai 40 buah rumah kali 2 80 sudah entahlah. 80 piring kita sudah tak. Gawi langgar kata kawan kayak itu pangnya umum gawi langgar tu umum. Tapi kata bersupanan gawi langgar kata mayu tu kata bersupanan gawi umum pang. Nya kata kau dikira. Ringkas kata hukum ini, apabila kita dikira orang boleh kita datang makan. Amun kada di kiawa datang makan hukumnya haram. Kan haram nih kak. Walaupun orang mengejek naikan-naikan tapi orang menyuruh naik nih karena kada purun itu pun ada namadakan haram juga, ada namadakan makruh memakannya dah. Ada kalau orang jeung kada purun mengejek naiknya aja makan pun aja sini padahal hati ta kada kada tapi nyaman aja. Buah jor nasi sepiring ini hukum nasi itu kan kalau ini hukumnya itu nah nasi itu kan hukumnya itu nah nang kali dikira orang empat jiwa datang pulang niat bujur-bujur melakukan dakwah orang aja jangan mounting mamamnya itu air muka tuntung makan duduk pulang bertahan berpendek itu mengganggu pengantin. Ini kesannya Nabi kawin dan dia nak polanya. Itu mahal. Payah sahih minkum Nabi Muhammad tu pentong menyuruhkan orang boleh. Ya kalau lah, apalagi rakan pengantin itu menyuruh orang lakasi boleh pun kata sesupan kalau ada kawat tak ucap. Apalagi bayi silah malam ini lah nyawanya dengan pukul 1 kena dengan pukul 2 nyambung kita haur masa dang aja nanti. Jadi jangan mengkayu itu. Ini bukan tertentu undangan waktu pengantin aja jenya. Walaupun waktu mulutan meeratan kayak itu juga tak. Melalui wasni itu kita.
payah sahih minkum. Akan sopan orang bocet ayyuk liyakum menyuruh nyawa bulik itu kan sopan Nabi Muhammad. Nah itu wallahu layasi ada unda saja Tuhan kada batupan dan memadahkan peraturan yang bujur. Jadi jika kita nang Tuhan ya turun tangan ya kalau memadahi lamun nang tanum Nabi Muhammad ya kan lah ya kalau dah ngalih kalau dulu nak bersuara begini-begini jadi Tuhan. Tapi Nabi Muhammad ya kalau membacakan ayat ini pulang ya Allah Nabi Muhammad ya kalau membacakan ayat ini Nabi Muhammad juga ayyukhrijakum ay la yatruku bayanahu maksudnya Tuhan itu kada mau meninggal menyatakan hukum tadi walaupun hukum tadi model menyuruh orang bulik mengusir kan tadi kita nyata nah tapi apa nah, Tuhan kada bah supan dan menyampaikan hukum kita wa quri'a yastahi min toja wallahu yastahi minal haq batinggal lamnya tah atumuhunna ay azwajan al jamatan apabila kamu meminta akan bini-bini Nabi, akan mata benda. Bahasa kitanya apabila hendak berurusan lawan bini Nabi. Pas aluhuna hendaklah meminta itu. Min warai hijab di sitrin artinya badinding. Badin. Nah ini ayatul hijab marannya. Mulai turun ayat ini sampai hari kiamat. Ada itu hijab itu kan? Antara bini-bini laki-laki. Ini bukan kepada istri Nabi, jika ada yang menyaan masakali, cuma kan terjadinya ini waktu nang ini, kisahnya asbabun nuzulnya nih waktu itu. Di dalam ada kata, nah ya, asalnya Nabi sama makan, lalu sahabat empat jual makanan kita ini sama-sama ya, nah itu makanan sahabat. Si PESA ada juga itu makan juga. Kenapa di antara sahabat ini ada yang menjapai tangan si PESA? Kisahnya itu sama mengibit iwak kenapa saja itu. Lalu Nabi Muhammad pada tenang hati itu dia. Lalu turun Jibril membawa ayat ini. Baidha sa'altumunna mata'an fas'aluhunna min warai hijab minta. Rimbah itu lalu kada ada lagi. Nang makan bimba ya kada. Makan bersama, kalau ada lagi. Hati hijab kan sudah turun. Dalikum atharul kulubikum wa kulubihinna minal khawatirul muribah. Itu adalah membersihi hati kamu. Nah, jadilah mun orang hendak bersih hati, nang dijaga mana urusan hijab ini. Nah. Mau bersih hati? Munnya hijab ini kada dijaga, maulah bersih hati? Kada mau, sebab nang hendak atharul kulub ini boleh dijaga. Nah. Ini dulu. Ini lorong adalah menendak terakhir ini. At'arul kulubikum wa kulubihin. Ini khawatir kemudian daripada geretek nang kada nyaman ya kita. Muribah nang kada nyaman ya kita. Wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah bi syai'in. Dan kada boleh kamu menyakiti Rasulullah. Dengan apapun caranya menyakiti. Kada boleh. Jangan Rasulullah sesama Islam yang kada boleh kalau mengganggu menyakiti, apalagi Rasulullah maginya. Di antara menyakiti Rasulullah, ya yang tadi di sini, mbah tuntung makanan di rumah kidin, lalu mbah batahan tenderan itu masuk mengganggu. Nah kaca wali misalnya kita bilang, adang dulu jar, anu kupi, belum apa? Belum batuang, adang dulu kupi. Anu minum kupi hadang dulu aja pulang. Napa sulada lagi aja. Pulang nih misalnya. Aura maaf untuk makan aja. Lagi. Jangan ampun rumahnya nah, banyak bekas. Mana nyamuk di muka lawang aja mah ada nih lah. Kalau wa makan konsul gitu ya. Wala antang ihu azwajahu min ba'di abada dan janganlah kamu itu menikahi bini Nabi sesudah wafat Nabi atau sesudah Nabi. Jadi bakat bini Nabi ya Allah telah jangan deh banyak kada boleh. Ini bakat bini Nabi buju-buju ingatkan nah kalau mengantuk nah lamun bakat bini guru hendak mengambil berkat itu kada datang. Wala antang kihu azwaja guru min ba'dil guru kada ada ni Nabi
Kalau enak mendiri berkat. Inna dzalikum kana indallahi azima, artinya zamban azima. Itu adalah dosa yang sana lamun kita menyakiti Rasulullah dengan apapun cara menyakiti Rasulullah. Atawa ma ngawini bini bakat bini tiden minta. Untuk betul sayyan autuk puho min nikahihin, atawa kamu menyimpannya daripada menikahi bini nabi bersembunyian kah. Cara bertampe kah. Itu fa innallahu kana bikum alima, Tuhan tahu aja. Maksudnya fa yujazikum alaihi, dibalas Tuhan. Jadi kada bulik saya. La junaha alaihinna fi abaihinna wa la abnaihinna wa la ikhwanihinna wa abna ikhwani wa abna ikhwatihinna wa nisaihinna il mu'minat wa la mamlakat aymanuhunna min al-ima'i wal abid ayyaraunahunna wa yukallimuhunna min ghairi hijab. Kadada dosa atas mereka itu. Atas mereka itu siapa tadi? Bini Nabi lah. Pada bapak-bapak mereka dan anak-anak mereka dan dangsanak mereka atau anak dangsanak pamanakan atau anak dangsanak bini-bini pamanakan dia lah atau bini-bini mereka itu mukminat babinian atau jariah atau abid melihat akan bini Nabi kepada papa pamanakan sidin juga atau abah sidin ya kah atau dangsanak sidin atau babinian sama babinian. Nah itu kada papa. Wa yuqallimuna anak bapender min gari hijab kada ba badinding kada papanya sama babinian atau napa kada dangsanak sidin nang laki-laki atau kamanakan sidin nang laki-laki kada papa termasuk bapula kada kita ngalinya. Nah, bapak karabat kada papa itu orang halat nang kada bo mesti make hijab. Mentan. Wattaqinallaha bima amartun nabihi, andaklah takut mereka itu akan Allah Ta'ala pada apa suruhan-suruhan iman apa? Umir sunnah. Umir sunnah ini sebenarnya kaedah, tapi kaedah aglabiah biar kita kebanyakan. Apabila PL nadi kamu dorika, lihat di belakangnya lamunnya ada huruf jar nang kebanyakannya mabni lil majhul, itu kaedah aglabiah aja Pak. Bisa juga kaedah umir sunnah. Inna Allah kana ala kulli syai'in syahida, sesungguhnya Allah Ta'ala ala kulli syai'in syahida atas seluruh sesuatu itu ma mengetahui la yakfa alaihi syai'un kada samar atasnya sesuatu apapun. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Muhammadin SAW, sesungguhnya Allah Ta'ala dan bahabis malaikat memberi salawat kepada nabi. Maksud nabi di sini alislamnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan Nabi Musa, bukan. Nah ini kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bersalawat, malaikat berhadis bersalawat, besar benarlah. Maka bisalah Allah Ta'ala ampih bersalawat kita. Malaikat kan bisa ampih kada sing putusan. Di mana memaham kada sing putusan? Yusallun nang TL napa? Mudari. Nah, TL mudari itu tufidud dawam wal istimrar, artinya memberi faedah terus-terusan kada sing putusan kita. Jadi derajat Nabi batang beting tinggi mulai asal terjadi dan seterusnya. Nah, seterusnya sekali bertinggi aja martabat sidin kita. Nah, adalah orang kaya dada. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dapat syafaat sendiri dan ada nabi-nabi yang lain kada ada. Innallaha wa sallallahu nabi Nabi Muhammad. Jadi ya kabasa kita Tuhan jin membesarkan lawan Nabi Muhammad. Lalu misalnya orang nang hamba ini kada mau membesarkan nabi menyambat jin Muhammad. Lalu coba lihat. Yusallun ala Muhammad kah? Yusallun ala nabi kah? Kan ala nabi. Nah, kadang nang Muhammad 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 nyaman ya. Dibuat Nabi Muhammad. Nah, atau Rasulullah buat atau Sayyidina Muhammad dibuat ini tu, ditakzimakan, dibesarkan minta.
Pertama Allah, kedua habis malaikat bersalawat. Coba di dalamnya qauluhu innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Hadil ayat fiha a'zamu dalil ala annahu sallam mah bitur rahmat. Bahwasanya junjungan kita Nabi besar Muhammad adalah wadah turunnya seluruh rahmat. Wadah turunnya mahbit juga. Habata ya bitu mahbitun lega. Anu isim makan. Isim makan. Wadah turunnya rahmat. Jadi rahmat Tuhan yang samanya aneh. Kamana turunnya? Kawadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tu wadah turunnya. Samanya anta turun ke situ. Limbah itu lalu memancar. Nah ini dari Nabi Muhammad ini sallallahu memancar kepada yang lain. Memancar rahmat ini turunnya habis kepada junjungan kita. Di situ tak habis berataan turun di sini lalu memancar ke lain. Jadi yang lain ini dapat pancaran yang di sini. Paham mereka minta? Kan salawat Tuhan rahmat kala malaikat meminta akan kala lantulan. Jadi tak tujuk bahasa kitanya turun di situ. Nah, itu lalu memancar ke lain, memancar. Bukan turun yang lain ni, yang kaya Nabi ini turun ke lain, berkurang. Berkurang. Ini memancar itu aja. Lamun anak tahun ini lalu paksa dijalani dulu. Kita jalani jalan yang menginginkannya, ada jalan itu, ada gurunya nanti. Lalu, karena dibukakan hijab itu melihat, nah kaya itu sah. Jadi bukan artinya rahmat yang kaya Nabi ini diputik sebuting unjuk ke lain, kurang di sini. Ini sadar. Ini habis di sini, sampai itu, jadi pancarannya aja nah. Fireburn-nya tak fireburn, fireburn apa gitu tak? Enak limpahannya aja tak, limpahan minta aja nak. Minta ada di lain istibasnya aja jangan. Ya, tapi kita istibas tak. Boleh saya orang berjalan tak berlampun tu nak? Lampu nak? Lampu boleh lampu. Lalu orang yang di sini ada kalau karena cahayanya ni tak? Kurang lah yang di sini, yang di lampunya ada kurang istibas. Jika datang diambil oleh negara ini, di sini tidak ada istibas. Kada tahunannya kita ini, kita ingin percaya minta, maksudnya kita kada menjalani, jalani, ulang menjalani, itu ini melihat. Jadi ini sesudah apa, mengetahui, melihat, dan meyakinkan pula. Minta itu ya, kita. Bah, kita ini kan orang akmal, orang kada melihat, umpat orang-orang membuat. Dan sampai kada percaya, apalagi mendustakan, apalagi mencelam hasilan kurang lama. Orang itu yang enggak. Jadi Rasulullah itu kada tingunaan kebesarannya rahmatnya itu kada tingunaan besar. Itu mahbitur rahmat jamak kada rahmat. Nah. Allah bisa lihat sebenarnya. Kemudian wa afdalul khalqi alal itraq dan menunjukkan pulang paling afdal daripada seluruh makhluk sama sekali. Habis makhluk kemuliaan siapa yang paling abah junjungan kita. Kenapa mbah Allah Taala bersalawat lawan sendirinya ada pun kalau orang lain yang bersalawat itu kan dan ini itu menunjukkan afdalul sampai Allah Taala menyambat pulang alam Nabi Muhammadun tapi Rasulullah berputing ya kalau tak menunjukkan kebesaran sidin wa inna kala ala khuluqin azim inna patahna laka fathan mubina inna patahna laka fathan mubina. Menurut tafsir isyarat makna inna patahna laka fathan mubina inna awjadna li ajlika al awalima kullaha terjadi alam semesta ini karena Rasulullah SAW artinya sebab Rasulullah SAW tapi Tuhan juga pernah menjadikan tapi dengan sebab nur Nabi Muhammad SAW. Dalilnya di Quran, inna fatahna laka fathan mubina. Inna awajatna laka, artinya diajrika al-awal makullaha. Fathan mubina. Ini sembunyian tafsir orang yang kasyaf, yang dibukakan Tuhan hijab. Yang kadang melihat, ini percaya, ini sah. Izzat salatu minallah ala nabi rahmatuhu al-makhdus bitta'win karena arti salawat Allah kepada nabi yaitu rahmat
Allah yang beserta dengan ta'zim dari Allah. Allah Ta'ala bin membesarkan lawan Nabi kita SAW. Allah Ta'ala merahmati. Jadi ini kamu tak paham sudah. Dan di dalam ayat ini pula menunjukkan bahwasanya ibadat yang paling abdal salawat. Karena Allah Ta'ala umpat bersalawat. Kalau sembahyang, kadada Tuhan sembahyang. Kadada Tuhan bahagia. Kadada Tuhan nuntut ilmu. Kadada salawat ini paling hebat sudah. Amalan. Ngertilah. Ini maksudnya amalan muntung. Amalan muntung. Jangan dipaham karena seluruh amalan. Insyaallah salawat hebatnya. Lalu ya kada bersedekah lagi minta pengen ya amalan muntung. Minta amalan tangan ya duitnya itu bisa kalau harapan jangan apa. Jadi paling abdal sudah sah membaca salawat ini tadi nengah. Coba karena kita terusakanlah supaya kita ini bertambah mantap masalah salawat nih. Tapi sebelumnya membaca salawat harus tahu dulu orangnya yang di salawat ini. Orangnya besar babanaran minta tak. Orangnya besar jadi supaya ba'adab membaca salawat lawan orang besar tak ba'adab. Jangan membaca salawat lawan orang besar itu iya benar memenderi bapender di hadapan kanak-kanakan. Jangan. Jadi ba'adab membaca salawat itu. Nah, jangan bunyi orang ka'afian membaca salawat. Orang ka'afian cerita. Jangan, mesti ba'adab. Nabi kan bapasan apabila nyawa mengucap salawat salam lawan unda bagus-bagus saja Nabi karena sampai lawan unda dibagus ya. Bagus di itu ya aja kita terbacaannya bagus. Ya kalau lah, nah itu adabnya, zahirnya bagus, hatinya bagus. Balagu kalau tak salah, bagus juga. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bagus kalau tak, minta pada minta nah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Atau minta, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, alaihi. Jadi bagus di minta tak, bagus di. Karena orang ini besar, kebesaran orang sampai Allah Ta'ala bersalawat, malaikat bersalawat. Wa minallahi ala ghairin nabi mutlaqur rahmah liqalihi ta'ala wa la yusalli alaikum wa malaikatuhu yuqdinu bainakum. Paham dari farqa bainas salatain. Jadi kalau Allah Ta'ala bersalawat kepada lain pada nabi maksudnya merahmati benar aja. Ada kalau Allah an wa la yusalli alaikum Allah Ta'ala bersalawat kepada kamu maksudnya memberi rahmat benar aja. Nah itu memberi rahmat saja. Kalau lawan nabi memberi rahmat nang beserta ta'zim balain kada. Nah, jujur aja rahmat juga kamari rahmat tapi rahmat nang beserta ta'zim itu ngaran salawat kepada nabi. Kalau nang yusalli alaikum rahmat benar aja itu pun rahmat nang ini pulang percikan atau apa pancaran daripada rahmat nang kaya nabi sebab nabi tadi masjidnya situ sudah tempat turunnya. Qauluhu wa malaikatahu bin nasbi ma'tufun ala ismi inna wa qala yusallun khabarun al malaika wa khabaru lafzi jalla mahdhufun taqdir inna Allah yusalli al wa malaikatu yusalluna wa hadha wal atam li taghayyur salatain wal murad mis malaika jami'uhum hanya habis kalau mereka wa salam min al malaika du'a lin nabi alaihi bi wa warahna maqam bi ta'zim wa ina idzin faqat wa siat rahmatun nabi kullu sayyin tab'an rahmatillah fa qala bi kama habisur rahmat wa man ba'a tajalliyat macamnya nan Muhammad itu sumber bagi tajalli itu ya Tuhan. Nah, lagi nanya di sini dipaham. Rasulullah itu tadi bukan tempat turunnya rahmat minta Allah. Jadi sebukuan awak kirim itu apa? Sebukuan masa kale rahmat tender sidin, guring sidin, teretan sidin, habis inak sidin, garak diamnya rahmat sebukuan kada ada yang lain pada rahmat itu kada ada. Itu Rasulullah. Nah, lalu di sini kita disuruh menuruti nabi. Kenapa yo? Kalau nabi itu rahmat, supaya kita ini rahmat juga. Rahmat juga.
rahmat itu adalah nang cedera hendak nang bulah kacau adalah kada dah. Nah itu namanya ambil isim mah. Jangan misalnya tahu Nabi Muhammad tadi rahmatan lil alamin tapi seorang baulah kacau. Mbah maling parampok macam tu mengacau kalau ngarannya kada aman di urang, harta orang kada aman. Itu ngarannya kada cocok nang seorang tadi menurut Nabi lah itu ngarannya kada. Macam-macam lagi tah anunya tadi situ sumber-sumbernya tah lagi banyak di situ tah. Nah mudahan kita kawal memakai ini nih. Jangan sampai kita artinya ya menumburakan orang atau apa tadi mengacau-ngacau tadi. Coba terus bang di dalam. Ya ayyuhan ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ayah orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu atasnya dan bersalamlah kamu atasnya sebagai salam. Maksudnya qulu Allahumma shalli ala Muhammadin wa sallim, itu maksudnya ta. Buat itu sayyidinanya lah. Nah, qauluhu ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi ay ud'u lahu bima yaliku bihi. Doakan Nabi Muhammad dengan doa yang patut. Doakan Nabi Muhammad dengan doa yang patut. Nang patut ya Allah rahmat tadi. Ia disuruh kita membaca salawat. Jadi salawat kita ini apa maknanya? Doa kita bersalawat hanya kita berdoa. Nah, jadi salawat itu doa juga ya. Semenyaan sebukuan salawat ke doa. Sebukuan lah loh. Dan salawat itu namanya di mana aja tulisannya, di mana aja bacaannya, di mana aja lepanya, nur sebukuan. Nur sebukuan bujuran saya kamu kata danang, tapi nur bukan cahaya, lain pada cahaya. Ini bagi orang yang dibukakan Tuhan hijab juga. Ada yang dibukakan Tuhan Ratan Guring. Pernah Ratan Guring itu? Ada tak? Ratan Guring itu. Diunjuk ulang kitab. Tapi kitab itu bukan kertas, nur bukan cahaya, batulis dalail, dalail khairat, sebukuan tapi bukan tulisan, nang lampu, nang cahaya itu kadal gulai, tapi nur, itu aja, sebukuan lalu, karena tulisannya nampak sama sekali. Jadi orang nang dimimpiakan itu tadi, lalu inya dibari Tuhan, artinya wahyu ilham, wah apa wahyu manam, waktu guring ngaranya itu, melihat itu pangkah nengaran salawat. Bukan dalail aja samunyaannya itu. Jadi di mana andaknya, baik di montong kah, baik di telinga kah, di dangar kah, baik di tulisan kah, baik di tawing kah, apabila salawat itu kada lain kada luar itunya. Terserah aja lagi, mun sudah tahu kah, terserah aja lagi. Andak diingatkan dilihat kabaranan. Telinga kan kita mendengar, pada jauh mendengar, ulang baca salawat mendengar. Nang kita dengar itu kada lain pedan nur, tak? Lalu kita baca kan dimuntung marahnya, kada lain tengah dimuntung itu, tak? Amun kita ada tulisannya, nah betulis nanti ya itu, tak? Mentulisannya di kitab, mentulisannya papan tulis, papan tulis. Apanya kak ada lain, tak? Pada itu. Wa hikmatu salatil malaika wal mu'minin ala nabi tashrifuhum bidhalik haitsu ittadu billah fi maqsad salat wa yadhari ta'zimi wa salam wa muka apa itu napa jadi wa hikmatu salatil malaika wal mu'minin ala nabi hikmah jadi malaikat membaca salawat atau orang beriman membaca salawat hikmatnya napa tashrifuhum supaya malaikat ini dapat kemuliaan. Nah, jadi malaikat membaca selawat supaya malaikat dapat kemuliaan. Jadi dengan membaca selawat malaikat dapat mulia. Mulia malaikat. Orang beriman pang disuruh kalau membaca selawat supaya apa yo? Supaya apa? Nah, supaya mulia. Jadi siapa banyak baca selawat orang tuh dapat banyak juga kamu muliaan. Sesuai yang dibaca di hati kita dengar tadi insyaallah. Tuntutlah kemuliaan yang dari Allah. Jangan menuntut kemuliaan dari makhluk. Dimapa salah satu jalannya untuk dapat kemuliaan di sisi Allah. Yaitu kita memuliakan junjungan kita Nabi Muhammad. Dengan membaca salawat.
Oleh sebab itu di antara niatnya membaca salawat itu adalah tasyrifan li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, untuk memuliakan Rasulullah. Di antara niatnya, niatnya membaca salawat untuk memuliakan Rasulullah. Tasyrifum, lalu orang yang baca salawat itu dibari Tuhan mulia. Anum aja umur, tapi Tuhan muliakan. Kenapa jadi Tuhan muliakan? Padahal umurnya amun dihitung anum, karena orangnya memuliakan junjungannya Nabi Muhammad SAW. Bimapa diantaranya bukti orang memuliakan tadi? Membaca salawat dengan beradab. Suka membaca salawat. Maulud itu kan, iya kalau lah. Malah tambahannya lain pada salawat, napa pulang? Riwayat sidin pulang. Bagaimana? Orang nang membaca riwayat seseorang, tentu hatinya ketujuh. Kalau lawan orang meta, siapa punya kata ketujuh? Ketujuh kan baca riwayat. Riwayat seseorang meta. Itu satu bukti, tah. Hanya di antara bukti-buktinya orang cinta, tah. Membaca riwayat kekasihnya ketujuh, minta mendoakan kekasihnya ketujuh, melihati gambar-gambar kekasihnya, atau melihati apa kita ambayang-ambayang kekasihnya ketujuh. Ya. Maksud daripada gambar dan ambayang tadi ialah artinya nur Nabi Muhammad nang misra di dalam seluruh sesuatu ini tadi. Itu ketujuh memandang dengan musyahadah batin itu tadi, tah. Baik di dalam diri sendiri maupun di luar. Dan pada hakikatnya alam semesta ini satu lah. Satu aja sudah. Satu. Yaitu nur itu tadi. Itu pada hakikatnya. Jadi kalau sudah satu, yakin satu, kada bisa lagi melihat yang lain. Ya sudah sah. Ya tadi pang sudah. Dibulatakan sudah sah. Jadi itu dibulatakan kambatannya. Ya sudah bulat saja itu cuma caranya kita nih, lalu membulatakan artinya jangan ada berpecah-pecah, tak maksudnya tak. Itu maksudnya. Mun sudahnya paham bujur-bujur nang bulat nih tak, kamana lagi melihat lain kada kawa melihat nang lain yang itu aja. Itu bulat tak. Pandang batin lah, pandang batin. Nah, ini pandang batin. Bagi orang nang artinya kada sependapat masalah ini, harap berpikir dulu, jangan terlalu menyalahkan. Berpikir tak dulu, jangan terlalu menyalahkan. Karena artinya orang-orang nang bahari itu tadi, nang bocek tak orang-orang bahari, mudah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Salman Al-Madani itu nang bocek kan orang nang hebat tak. Jadi jangan terlalu artinya disalahkan atau di macam-macam itu, jangan dah. Tuhan memberi mata lawan seseorang itu kada sama. Entah lah, ada yang tajam benar, ada yang kurang, ada yang dalam pandangannya, ada yang kurang, kada sama. Ringkas kata kepada kita, pertama dulu meyakinkan Rasulullah sebesar orangnya. Yang kedua, artinya kita itu selalu membesarkan lawan sidin dengan membaca salawat. Akhirnya kalau kita tadi membaca salawat itu dengan niat membesarkan Nabi, kita dapat kemuliaan dari Allah. Di mana kemuliaannya? Haitsu istabillah. Kita itu kan ngarannya mengikuti Allah Ta'ala. Mengikuti pintangan mana? Fi mutlaqis salah. Pada sama-sama salawat. Walaupun kada sama isinya. Kalau Allah baca salawat tadi lain. Kalau kita baca salawat tadi lain. Sama salawatnya mana saja lah. Mereka kaya nasi, tanah vitamin, sama si nasi vitaminnya aja. Tapi rasanya bala. Lain. Wa idha roka pertama tasrifu, yang kedua wa izharu. Jadi akrab kepada tasrifu nih. Wa izharu ta'zimihi sallallahu sama-sama. Dan kedua menzahirakan membesarkan Nabi. Pertama hadirnya kita dapat mulia, yang kedua kita itu menampakkan nang bahwa kita membesarkan Nabi. Jadi orang yang membaca salawat itu pertama orang yang dimuliakan Allah. Kedua orang yang menzahirakan membesarkan. Lamun kada mau baca salawat, zahirlah nang inya tu membesarkan, zahirlah. Artinya kada kelihatan. Maka bunyi membesarkan maninya buktinya mun kada mau bersalawat. Nah, itu kada mau bersalawat benar jadi lah, sudah kada nampak bukti. Apalagi orang nang bersalawat dipadahakan macam-macam.
Nang ketiga, wa muka fa'atun libak dihukuki alal fasik. Dan sebagai pembalas budi terhadap junjungan kita, Nabi SAW. Maksudnya, membalas sebahagian daripada budi-budi Rasulullah kepada kita ini. Kenapa aja? Budi yang mana garang? Jadi orang baca salat itu membalas budi, tapi kadangnya kebanyakan budi pun kita balas ribak de sajum pelet membalas budi lawan Rasulullah sajum pelet. Budi yang mana? Nah, li'annahu karena Rasulullah al-wasitatul uzma fi kulli ni'matin wasalat lahum. Rasulullah itu adalah tangga nang besar untuk nikmat-nikmat nang sampai kepada kita. Kada bisa nikmat Tuhan sampai kepada kita langsung kacauli melewat nur Nabi Muhammad SAW. Diumpamakan nur Nabi itu nang kaya tangga tempat turunnya nikmat. Kada bisa nikmat itu turun kacauli melalui tangga ini. Jadi lurung tangga ini sampai ke kita. Nikmat napa aja? Sehat badan, gerak, diam, bacaan, ingatan, ibadah, rezeki, awak balama, anu bangun, guring, banyu, makan, pakai, penjanak, seretannya, pendengar, telinganya, napa aja kemunyaan nikmat. Kada bisa nikmat sampai kepada muntung kita, kacauli turunnya di tangga nur Muhammad SAW ini. Tidak bisa. Nah, li'annahu al-wasitatul uzma fi kulli ni'matin. Paham kah? Inna fatahna laka fathan mubinan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil dapatlah alam ini amun kada ini diirsa lantaran ini diutus lalu alam mendapat rahmat. Jadi ini kalau diutus nah. Jadi turunnya nikmat kepada alam karena ini tangganya dulu. Sondar tangga kada bisa, enggak bisa salah. Kada bisa. Kada mau. Si tangganya itu dulu. Iya namanya tak.